Loron di'ak telespetadores, hasoru malu fali ho ha'u, Celi de Jesus, iha programa Feto iha Karreira. Iha epizódiu ohin, ami sei aprezenta ba ita-boot sira feto potensiál ida ne'ebé maka asume kargu importante iha Ministériu Estatál. Hakarak atu hatene sé mak nia, ita bá akompaña hamutuk. Nia moris husi família ne'ebé ho ekonomia ne'ebé mínimu, husi maun-alin na'in-ualu, moris iha tinan 40 liubá. Tanba difikuldade ekonomia ne'ebé nia família enfrenta, maka halo nia tenke deside para iha kadeira sekundária de'it no buka servisu hodi ajuda nia família nia ekonomia. Nia mak Dulce Guterres Junior. Nia hamriik metin ho nia esforsu tomak atu bele sai feto ne'ebé susesu. Asume kargu hanesan diretora ne'e knaar ne'ebé tenke asume husi ema ne'ebé ho abilitasaun literáriu ne'ebé másimu. Maibé, tanba esperiénsia ne'ebé nia iha, mezmu ho nivel edukasaun sekundária de'it, nia konsege lidera instituisaun governu nian hanesan diretora Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku ou PNDS. Antes nia hetan priviléjiu ida-ne'e, obstákulu no dezafiu oioin ne'ebé nia enfrenta, no ikusmai, obstákulu hirak-ne'e hanesan motivasaun boot ba nia atu esforsu nafatin hodi servisu maka'as no hatudu nia kapasidade ne'ebé nia iha. Ita akompaña ona perfíl badak husi Mana Dulce Guterres, tuirmai ita bá dada lia hamutuk ho Mana Dulce. Lisensa, boa tarde. Boa tarde. Di'ak ka lae? Di'ak. Espera katak Mana Dulce nia kondisaun. Nafatin iha programa Feto iha Karreira. Hanesan ita akompaña ona profile Mana Dulce ninian katak Mana mós iha responsabilidade boot hodi asume kargu nu'udar diretora PNDS nian. Maibé antes ita ko'alia kona-ba Mana nia servisu, Mana bele fahe mós kona-ba, ou konta uitoan kona-ba Mana ninia família, i no mós Mana ninia edukasaun ne'e oinsá? Di'ak, termus família, ha'u terseira filla husi ami na'in-ualu. Na'in-ualu, oke. Na'in-ualu i feto hotu. Feto hotu, oke. I ne'e ha'u atu dehan katak husi na'in-ualu ne'e hotu-hotu kaben-na'in ona. I no mós, hanesan husi ha'u rasik iha oan na'in-rua. Ne'ebé mak ida ho 20 anos, i ida fali iha 15 anos. Entaun, aleinde ne'e mós, hanesan iha uma laran ida-ne'e, uma ida-ne'e hakiak mós ema labarik mane lubuk ida, jogadór lubuk ida ne'ebé mak mai hela hamutuk iha ne'e, i hanesan família boot ida. Em termos de edukasaun, ha'u hanoin katak ha'u remata ha'u-nia eskola iha sekundária iha 93. I iha ne'ebá, iha tempu 93, tanba haree katak labele kontinua tanba família ke boot tebes. Oke. Boot tebes, depois alin sira eskola barak, biin sira mós eskola. Labele kontinua em termos de falta ekonomia ou problema ruma iha uma laran? Iha parte ida ha'u hanoin katak falta ekonomia mós tanba iha tempu ke hanesan, ami remata eskola lubuk ida, entaun hakarak lakohi ha'u tenke servisu. I ha'u haruka alin sira ba eskola. Alin sira kontinua ba eskola, kontinua eskola para dehan katak bá mesak, ketus mesak labele sustenta ema hotu-hotu, entaun tenke para eskola para kontinua servisu. Hanesan ohin Mana esplika kona-ba Mana ninia edukasaun, katak iha 93 Mana remata ensinu sekundáriu i Mana la kontinua Mana nia estudu ba iha universidade. I ida-ne'e kontinua to'o agora ou depois de Mana servisu tiha, Mana kontinua ba iha universidade? Depois de servisu tiha tanba ho servisu ne'ebé ke boot tebes, ha'u servisu kuandu husi 93, ha'u ho karreira ho servisu iha TADEP Bia Hula. Iha tempu ne'ebá, tenke servisu ba iha baze, servisu baze, hamutuk komunidade sira servisu baze. Tanba tempu ne'ebá ezijénsia husi komunidade sira barak liu halai ba bee moos. Bee moos. Entaun, ami tenke servisu iha ne'ebá. Entaun, hahú husi ne'ebá, hanoin katak tempu tomak ba servisu de'it. Servisu, tanba ne'e la kontinua eskola. La kontinua eskola i até à data i mantein nafatin. Mantein nafatin ho mana ninia servisu. Sin. Di'ak, ita ko'alia kona-ba karreira no mós família. Buat rua ne'ebé maka sempre la'o hamutuk. Mana bele esplika uitoan oinsá mak mana bele jere mana nia tempu ba família no mós ba iha servisu? Ha'u hanoin katak karreira i família ne'e buat rua ne'ebé ke ba ha'u importante tebes, importante tebes tanba kuandu iha família maka la iha servisu, afeta boot mós ba katak ita labele haree ita-nia oan sira susesu, ita labele haree família ida ke susesu. Agora, se ita haree ba iha família de'it, maibé ita la haree, ita haree ba karreira de'it, ita haree ba família mós, ita haree katak família mós sai hanesan pilár importante ida iha uma-kain ida, uma-kain ida. Ita hanoin katak tantu ó bele servisu to'o iha ne'ebé, ó bele hetan osan barak, maibé kuandu ó la iha família, la iha ema ida ke dehan katak fó suporta ba ita, entaun ita servisu hanesan buat ida ke servisu laek, ya, servisu laek. Entaun, ha'u hanoin katak buat rua ne'e importante tebetebes. Maibé hanesan nu'udar feto ida iha família, no mós nu'udar diretora ida iha servisu fatin, oinsá mak ita atu dehan katak atu jere tempu ne'e hanesan, jere tempu hanesan katak tempu ne'ebé servisu tenke fokus ba servisu, i tempu ne'ebé mak dehan katak tempu família tenke ba família duni. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak durante hala'o ha'u-nia knaar nu'udar inan, no mós nu'udar feen, i nu'udar mós hanesan diretora ida, ha'u hanoin katak la iha difikuldade boot tanba suporta ne'ebé ke família fó mai. Fó mai ha'u ne'e boot tebetebes. Suporta servisu ida-ne'e, atu nune'e dehan katak tantu servisu la'o di'ak hela, i no mós iha família mós la'o kontinua la'o. Karik bele hatene durante ne'e sé maka suporta mana iha mana nia karreira? Ha'u hanoin katak suporta karreira boot liu mak ne'e ha'u-nia kaben. Ha'u-nia kaben. I no mós oan sira, dala ruma kuandu iha servisu ruma ne'ebé ke fó mai ona dehan katak, epá, servisu barak tebetebes, i servisu ida hanesan ne'e. Sira sempre dehan mãe bele. Oan sira sempre dehan mãe bele. Entaun, katuas oan sira katak ó bele. Bele halo servisu ne'e tanba sira la dehan katak la ragu ho ha'u-nia kapasidade ne'ebé mak iha. Entaun sira dehan katak buat hotu ne'ebé mak servisu fó ba mãe ou fó ba hanesan feen ida, sira dehan katak la difisil ba ha'u para atu asume, atu halo tanba sira sempre fó suporta, suporta ba ha'u. Suporta ne'ebé sira fó hanesan korajen, kontinua fó orasaun, fó liuhusi orasaun, sira dehan katak ami sempre suporta mãe ho orasaun, sempre suporta ferik-oan ho orasaun, ho korajen, ho tanba ne'e mak ha'u sempre dehan katak forte, forte tanba sira iha ha'u-nia sorin, i sempre dehan katak feto ida forte kuandu iha família ke forte para suporta. Oke. Di'ak, hanesan mana mós servisu ba iha programa nasionál ba dezenvolvimentu suku ninian. Durante ne'e hanesan mana hasoru situasaun hanesan dook husi família iha ka lae? Sin, barak liu, barak liu. Tanba atividade ne'ebé mak ba programa ne'e rasik ezije ha'u para tenke iha barak liu iha fali, iha suku, iha munisípius. Maibé ne'e la'ós, ba ha'u la'ós hanesan obstákulu boot, ba ha'u i la'ós buat foun ona. Tanba ha'u rasik hahú husi asume ha'u-nia servisu iha 93. Kuandu 93 hahú servisu, ha'u ne'ebé, ema ne'ebé mak servisu iha baze. Servisu iha baze. I dala ruma mai uma, ladún mai uma, tenke bá hamutuk komunidade sira baze, ida-ne'e ba ha'u dehan katak la sai hanesan obstákulu, la sai hanesan buat boot ba ha'u tanba sira rasik komprende, sira katak, "Ei, servisu fó hela de'it," sira katak, dala ruma sira katak, dala ruma sira komplain ka lae dehan, "Ai, sai hela de'it, nunka iha uma hamutuk." Sin, hanesan família. Uluk hanesan hahú ha'u-nia karreira mai, sira ladún iha komplain. Tanba suporta ne'ebé sira fó ne'e, sira katak ha'u-nia servisu mak hanesan ne'e. Ha'u sempre esplika ba sira katak sempre ha'u-nia servisu mak hanesan ne'e, tenke bá iha hamutuk komunidade sira. I tenke bá dala ruma formasaun ruma ne'ebé ke hola tempu naruk iha rai-liur. I maibé ikus-ikus sira dala ruma ha'u kuandu servisu sábadu domingu sira, "Ai, mãe, sábadu domingu servisu nafatin." Servisu halo ida, só ida ki'ik sempre complain, mas ida boot komprende, ida ki'ik dehan, ai, sábadu mós servisu, hanesan, foin daudauk fó servisu ida hanesan iha Komité Revizaun Orsamentu ba tékniku. Entaun, ha'u tenke servisu sábadu, domingu. Sira, ai, sábadu, domingu mai servisu nafatin. Mas ha'u dehan ba sira katak, maka ne'e, kuandu hakarak katak dehan hakarak inan ida, hakarak feen ida para atu dehan katak sai feto ne'ebé susesu, sai feto ne'ebé mak iha karreira di'ak. Entaun, tenke suporta másimu ba servisu. Ida-ne'e, maibé la dehan katak sira dehan katak mãe labele bá servisu, ou labele bá, katuas-oan dehan katak labele bá servisu, maibé sira sempre dehan katak, sira liafuan sira sempre ne'e, la'o ho Maromak. La'o ho Maromak. Servisu ho di'ak i la'o ho Maromak. Maske servisu iha fatin dook, dook husi família, maibé sira nafatin suporta mana Dulce iha mana ninia karreira. Sin, sin, kontinua suporta, hanesan buat ne'ebé katak la dehan katak la hadook ami husi ida ba ida, maka ne'e ami sempre dehan katak, ó iha ne'ebé de'it, ha'u sempre dehan iha ne'ebé de'it, ó tenke informa katak ha'u iha ne'e ona. Ha'u iha ne'e ona, ó atu bá ne'ebé de'it, ó dehan katak. Importante ne'e mensajen ba inan-aman, mensajen ba família tenke importante katak ha'u iha ne'e ona, agora daudauk ha'u iha ne'e. Para sira kontinua informadu katak, ó, ita iha ne'ebé. Ita iha ne'ebé. I nune'e mós ha'u hanoin katak hanesan família ida ne'ebé ke simples, maibé kontinua dehan katak dixiplina, dixiplina ne'e mais importante. I atu dehan katak, ha'u sempre dehan ba ha'u-nia oan sira. Ha'u sempre dehan, buat ne'ebé ha'u dehan ba ha'u-nia oan sira maka ne'e, ó tenke han iha uma, nunka han iha liur. Ó tantu han di'ak iha liur, maibé ó tenke mai han, ó-nia han iha uma tenke han. I ha'u sempre dehan sira mak hanesan, kuandu ami, tempu barak, ami ko'alia barak liu iha meza. Karik ida-ne'e hakarak atu hato'o buat ruma ba sira ou atu hanorin buat ruma ba sira husi liafuan ne'ebé mak mana sempre fó hanoin ba sira katak tenke han iha uma. Sin. Ne'e atu dehan katak hanesan ne'e, responsabilidade hanesan, tanba sira agora hanesan foin-sa'e. Agora, ba oin, mundu modernu, ita labele koko dehan katak ita han hela iha liur de'it. Pois, ke ema sira ne'ebé iha uma, sakrifika sira-nia an ba prepara ai-han. Buat sira-ne'e, ne'e ke boot tebetebes. Entaun, oinsá mak ó tenke respeita sira, i ó tenke dehan katak uma ne'e mak ó-nia na'in. Na'in ba uma mak ó. Labele dehan katak ó husik hela uma hanesan ne'e, depois ó bá han tiha liur, depois uma ne'e ó halo hanesan kos, ne'e ha'u lakohi, ya. Ne'e, ha'u sempre dehan katak uma la sai kos, uma la sai fatin ne'ebé mak atu mai para mai hariis de'it, troka hotu bá fila fali. Maibé uma sai hanesan buat karik mahon ba ó, uma ne'ebé mak sai hanesan karik ó tenke iha ne'e para atu asume buat hotu-hotu iha uma nia laran. Mana Dulce bele konta uitoan mana nia esperiénsia kona-ba mana ninia edukasaun hahú eskola oinsá i to'o mai iha servisu ho primeiru kargu ne'ebé maka mana hetan hanesan depois de remata mana nia eskola. Ha'u hanoin katak hahú servisu kuandu ha'u remata, ha'u dehan katak ha'u remata eskola husi STM iha tinan 1993. Kuandu remata ha'u-nia eskola, ha'u hanoin katak dalan ne'ebé ha'u tenke buka maka ne'e, ha'u la kontinua eskola. Tanba esplika katak ho nesesidade família nian, alin sira tenke bá eskola, buat sira-ne'e hotu, entaun ho aman, kondisaun ne'e aman ne'e ke mesak servisu, mesak servisu hanesan iha tempu ne'ebá ha'u-nia aman hanesan motorista. Entaun, nia la sufisiente osan para atu sustenta hotu-hotu atu bá eskola. Entaun, iha tempu ne'ebá ha'u deside para dehan katak ha'u tenke buka servisu. Entaun, iha buka servisu ne'ebá ha'u hanoin katak hahú hatama aplikasaun ba iha ETADEP, iha tempu ne'ebá, ema ne'ebé ke koñese ha'u-nia aman di'ak, ke ha'u-nia aman di'ak katak bele bá servisu ne'ebá. Maibé hanoin katak hahú ho ETADEP, depois ha'u muda mai iha Behula. Behula hanesan organizasaun Austrália nian ne'ebé mak ha'u harii iha 93 ne'ebé timoroan mak kaer. Maibé servisu hamutuk ho organizasaun Austrália nian, entaun ha'u servisu iha ne'ebá para ha'u hanesan mós hanesan field staff, field staff. Ne'e, para atu dehan katak iha tempu ne'ebá servisu mós agora hanesan funsionáriu PNDS sira agora iha baze ne'e. Ó tenke bá halo enkontru komunidade sira, ó tenke bá buka komunidade sira hato'o nia prioridade, buat sira-ne'e remata para mai halo servisu ida-ne'e. Entaun, kuandu remata husi Behula até 97, Depois 97, ita haree ona katak to'o 98 servisu remata. Tanba ita manán ba iha votasaun, eleisaun para atu saida. Entaun, depois de eleisaun ita ukun an, 2000, ha'u servisu fila fali iha ETADEP, iha EDDA. EDDA, tempu ne'ebá, EDDA hanesan mós, hanesan servisu, hanesan data entry operator. I data entry operator para atu dehan katak, tempu ne'ebá ne'e, sira, ita-nia maluk sira komesa ba buka dadus, ema komunidade sira, ema sira ne'ebé remata eskola, buat sira atu dadus ne'e, hatán ba hanesan dadus rekursus umanus ba ETADEP nian. Entaun, hanesan data entry operator para atu servisu hanesan iha, hatán ba data sira-ne'e. Depois husi ETADEP, ema ne'e haree katak nia servisu husi parte ami na'in hira, ami na'in tolu, ami na'in haat di'ak, entaun komesa iha ona harii ona komisaun australianu sira hahú harii komisaun eleitorál ba Austrália nian. Entaun, tempu ne'ebá entrevista iha ha'u kolega feto ida ho señór Tomás Cabral, agora daudaun hanesan asesór prinsipál iha Ministériu Administrasaun Estatál, ami tuur liu iha Komisaun Eleitorál Austrália. Entaun, hahú servisu karreira iha Komisaun Eleitorál Austrália, depois mai to'o iha servisu iha Komisaun Eleitorál Independente, i muda mai iha, depois Komisaun Eleitorál Independente remata, ami tama fali ba entrevista ba funsionárius públikus. Entaun funsionárius públikus, iha tempu ne'ebá, ami na'in 16 entrevista, para atu dehan kompete ba vaga neen ida. Vaga neen ne'ebé mak ba iha STAE, servisu ba STAE. Entaun hahú husi karreira STAE nian, hanesan mós iha tempu ne'ebá, pasa ba iha nivel grau C, ou nivel 5, iha tempu ne'ebá. I hahú servisu hanesan xefe ba iha edukasaun votantes, ou treinamentu. I hahú husi ne'ebá komesa ita-nia superiór sira fó fiar para atu organiza eleisaun, ba hanesan koordenadór eleisaun, ba iha eleisaun ba suku sira tun ba iha suku, munisípiu sira hanesan koordenadór para atu organiza eleisaun sira-ne'e. Ne'ebé iha ne'ebá, ha'u hanoin katak iha, depois de Komisaun Eleitorál STAE hotu remata, ha'u hanoin katak tempu ona para tinan, durante tinan hira nia laran, 2003 até 2008, tinan 5 nia laran, ke tempu ke naruk tebes servisu ba STAE. Entaun, iha tempu ne'ebá deside para atu dehan katak muda fila fali. Muda fali husi STAE ba iha Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Ordenamentu Territóriu. Para atu dehan katak, iha ne'ebá atu haree liu kona-ba oinsá mak servisu hamutuk komunidade sira iha programa dezenvolvimentu lokál ne'e. I mana bele konta uitoan mós kona-ba mana nia edukasaun hahú primeiru ne'e, oinsá? Sin, ha'u hanoin katak edukasaun ne'e, ohin ha'u esplika katak hahú husi SD, SD ne'e eskola iha eskola Sagrado Coração de Jesus, Becora, Sacrozes. Sacrozes, agora koñesida, sin, ho sin. Sacrozes. Kontinua mós SMP, SMP 3, SMP 3 Becora, i ba mós kontinua ba iha STM, 93 ba iha STM. Ne'e ba iha ensinu sekundáriu. Ensinu sekundáriu. Só iha remata ensinu sekundáriu, mas ha'u dehan katak kontinua labele ba servisu. Ba servisu kedas ona. Tanba tempu ne'ebá, ita ha'u hanoin katak ne'e la iha tempu para atu eskola tan. La iha tempu para atu eskola tan. Hakarak duni eskola, hakarak duni eskola, mas iha tempu ne'ebá ha'u dehan katak prioridade maka ne'e, katuas-oan, iha 93, depois namora ona. Entaun fila mai iha 99, ha'u dehan katak prioridade maka ne'e, ho nia eskola ba, para ha'u kontinua servisu. Oke. Entaun la iha hanoin para atu ba eskola. Tantu katuas-oan suporta maka'as, dala ruma ha'u dehan ha'u ba eskola. Ha'u ba eskola fila fali, dehan ko'alia, ko'alia de'it, ko'alia de'it, nunka hakarak ba eskola. Mas dala ruma hanesan iha hanoin hakarak eskola. Maibé hanoin fali katak eskola até di'ak, mas servisu barak ke hein hela ha'u. Hein hela ha'u. Entaun hanoin katak la iha oportunidade, la iha oportunidade, iha oportunidade maibé mak lakohi de'it, baruk de'it ba eskola. Oke, hakarak atu kontinua de'it kontinua servisu, sin. Mana Dulce, depois mai ita kontinua fali ita-nia konversa interesante ida-ne'e. Telespetadores, nafatin iha programa Feto iha Karreira, depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Sei nafatin iha programa Feto iha Karreira. Mana Dulce, ita kontinua ita-nia konversa relasiona ho servisu nu'udar diretora ba iha Programa Nasionál ba Dezenvolvimentu Suku ninian. Mana Dulce bele esplika uitoan kona-ba mana ninia karreira primeiru ne'ebé mak mana hahú iha PNDS ne'e rasik. Hahú tama iha Programa Nasionál ba Dezenvolvimentu Suku ninian? Di'ak, ha'u hanoin katak iha 2012, kuandu iha nomeasaun ida husi ministru, iha tempu ne'ebá ministru Arcangelo Leite. Dehan katak atu hahú programa ne'e presiza sekretariadu ida. Sekretariadu ne'ebé mak atu bá servisu para atu haree atu hahú programa ida-ne'e. Atu nomeasaun ida-ne'e, atu hatún mai ha'u ho kolega lubuk ida, entaun ami hahú asume servisu ne'e iha sekretariadu PNDS. Entaun, iha tempu ne'ebá, ha'u hanoin katak saida mak ami halo katak oinsá mak atu suporta maluk sira seluk, ou hanesan diretór sira para atu servisu iha sekretariadu para atu dehan katak haree servisu hotu-hotu la'o di'ak, para atu preparasaun ba iha servisu tomak ne'ebé mak governu sei fó ba iha sekretariadu ne'e. Entaun, iha 2012, kuandu hahú ida-ne'e, iha tempu ne'ebá sei hanesan, ha'u sei hanesan funsionáriu baibain ne'ebé mak servisu ne'ebá. I kuandu loloos iha 2014, depois de pilotu tiha programa iha 2013, 2014 hahú ona rekrutamentu ba vaga lubuk ida, ne'ebé mak hatudu katak vaga ne'e ba iha pozisaun diretór na'in-rua. Diretór na'in-rua ne'ebé mak Komisaun Funsaun Públika foin mak hanoin dehan katak selesaun por méritu iha tinan ba hirak liubá. Kuandu iha tempu 2014, ha'u ho kolega diretór ida, ami rua tama ona ba selesaun por méritu. Selesaun por méritu katak ami apply ba iha pozisaun, i apply mós ba iha grau. Apply ba mós grau. Entaun, iha tempu ne'ebá, konsege apply ba iha grau ida-ne'e, ho nivel grau B, ho nivel 6, no mós ho pozisaun ne'ebé hanesan diretór operasionál. Iha tempu ne'ebá, ba apply ba diretór operasionál. Entaun, hatudu katak depois de aplikasaun ba vaga ne'e, liuhusi entrevista, i konsege liu iha vaga ida-ne'e, vaga ho nivel 6, no mós ho ba iha grau B. Tanba iha tempu ne'ebá, ha'u hanesan laran, hanesan ladún fiar an, ladún fiar an tanba kualifikasaun edukasaun ne'ebé ke menus tebetebes. Ha'u la fiar katak ha'u liu ba grau ida-ne'e ho pozisaun ba diretór operasionál. Maibé, grasas a Deus, ho selesaun ne'ebé mak sei haree katak selesaun por méritu, haree ho esperiénsia de servisu, entaun, konsege pasa iha ne'ebá para sei asume kargu hanesan diretora ba operasionál. I asume kargu diretór operasionál até 2015, ita-boot sei até akompaña katak kuandu 2015, remodelasaun de governu, PNDS iha mós iha prosesu ne'ebé mak hanesan atu taka la taka, taka la taka. Entaun, iha tempu ne'ebá, ami koko para atu dehan katak iha diresaun sekretariadu PNDS ne'e, ami fahe hotu remata tiha, balun fahe tiha ba diresaun seluk, balun muda fila fali. Maibé iha de'it ekipa ki'ik ida ne'ebé mak lidera husi ha'u para atu dehan katak atu halo advokasia ba ita-nia governu, ita-nia ulun-boot sira para atu dehan katak será que programa ne'e sei kontinua eziste ka lae, programa ne'e bele kontinua la'o ka lae, para husu sira-nia hanoin, advokasia ba sira. Entaun, iha 2015, hahú fila fali, PNDS muda fila fali ba iha Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, tempu ne'ebá Ministru Xanana iha ne'ebá. Entaun PNDS ba ne'ebá, iha despaxu ida ke señór Ministru Xanana iha tempu fó sai dehan katak hanesan karik koordenadór ba iha, oinsá atu dehan ba haree, ba iha servisu rua, servisu ba PNDS ne'e ba atu koordena ho ministériu rua. Tanba tempu ne'ebá, Ministériu Planeamentu Estratéjiku, no mós Ministériu Estatál. Tanba tempu ne'ebá, PNDS iha Ministériu Estatál nia okos. Nia okos, oke. Maibé orsamentu tau iha Ministériu Planeamentu nia okos. Oke. Entaun, iha despaxu ne'e ko'alia katak oinsá mak koordena entre ministériu rua ne'e, ha'u-nia funsaun para koordena ministériu rua. Tantu iha tempu ne'ebá, kuandu 2015, kuandu akontese hanesan ne'e, ba ha'u difikuldade boot tebes. Dehan katak relata ba ministru rua, ne'e, ho servisu ne'ebé ke tenke halo servisu boot tebes. Maibé responsabilidade boot. Responsabilidade boot tebes. Entaun, iha tempu ne'ebá, atu dehan katak kuandu liu tiha ida-ne'e, ita haree katak señór ministru sira komesa dehan katak programa ne'e konvensidu, programa ne'e bele la'o di'ak, entaun iha tempu ne'ebá, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika, hanesan señór Taur Matan Ruak, tun ba iha suku-suku, entaun ami komesa halo advokasia ba programa ne'e, kontinua halo para dehan katak, será que governu kontinua tau osan ba iha programa ne'e. I asume husi 2014, ne'e mak to'o agora. To'o agora. Até à data. Até à data, maibé dehan de'it katak estensaun beibeik ba iha kargu ne'ebé mak iha, tantu dala ruma 3 meses, beibeik kontinua estende husi Komisaun Funsaun Públika, hodi hein selesaun por méritu ne'ebé mak sei mai ba kargu xefia sira. Di'ak, mana Dulce mós bele esplika uitoan kona-ba projetu husi PNDS nian rasik durante ne'e até agora. Sin, ha'u hanoin katak projetu husi PNDS nian rasik até agora, projetu ke barak tebetebes, por volta 1600 e tal projetus. I ho orsamentu ne'ebé alokadu ba iha PNDS por volta 40 milhões. Husi 2013 até 2019. Ne'e signifika 40 milhões ne'e aloka ba PNDS ne'e ho totál projetu 1600 e tal. Ne'e seidauk inklui Oekusi, RAEOA. Tanba RAEOA foin daudauk tarde uitoan, entaun sira-nia projetu seidauk tama iha PNDS. Entaun hatudu katak projetu sira-ne'e barak tebetebes ne'ebé ke implementa iha área rurais sira. Área rurais hanesan aldeia, suku sira ne'ebé mak presiza mais nesesidade, prioridade ne'ebé sira presiza, hanesan bee moos, estradas, valetas, irrigasaun, halo sala eskola, aumenta sala ba klínika sira, halo uma ba profesór, enfermeiru sira. Ida-ne'e mak PNDS kontinua halo para atu dehan katak projetu sira-ne'e tun halo iha komunidade sira-ne'e. Di'ak, implementasaun husi projetu ida-ne'e rasik ne'e kabe ba suku hira? Sin, implementasaun husi projetu ne'e rasik tanba ita foin hahú muda suku, iha tan suku foun 10 iha tinan rua liubá. Suku 10 foun. Entaun durante ne'e projetu ne'e kabe ba iha 442 sukus. 442 sukus. Tanba ita territóriu tomak ita 442 sukus. Entaun agora ba tinan 2020 ne'e ita bá ona 452 sukus. Aumenta tan. Aumenta suku 10 foun ne'ebé mak foin mai. Di'ak, mana Dulce, durante ne'e mana asume kargu nu'udar diretora ba PNDS ninian. Durante ne'e hetan ou hasoru enfrenta difikuldades ka obstákulu ruma bazeia ba programa, projetu ne'ebé maka PNDS halo ona? Sin, ha'u hanoin obstákulu barak tebetebes, barak tebetebes hanesan iha buat lubuk, obstákulu hanesan lideransa feto ida. Iha obstákulu hanesan mós diretora ida, iha programa ida. Ne'e la'ós buat ne'ebé fasil. Ne'e la'ós fasil. Ho asume kargu ida ne'ebé mak ita tenke jere funsionárius por volta 400 e tal funsionárius. Ne'e buat ke boot tebetebes. Tanba primeiru maka ne'e hanesan lideransa ida, ita hanoin katak hanesan feto be lideransa lidera. Dala ruma ema hanoin dehan katak, ita haree katak instituisaun barak ke barak liu mane. Sin. É ke iha PNDS ne'e feto mak, ha'u dehan katak feto ke forte, feto ke forte. Forte, nasaun forte. Sin, mas agora, ita depende ba ita di'ak nia lideransa, kuandu ita hasoru obstákulu sira ne'ebé ke boot tebetebes hanesan funsionáriu sira mai ho diferente karakter, ya. Dala ruma ita hanesan iha servisu fatin ho ambiente ne'ebé mak la, tenke hasoru ambiente ne'ebé mak, sin, ladún di'ak. Dala ruma ita tenke oinsá mak ita dehan katak buat ke importante mak ne'e, ita lidera ho fuan. Ne'e mak importante. Ita la, tantu ita tau lideransa, maibé ita tenke dehan katak lidera tenke ho fuan. Tantu sira bele mai ho karakter diferente, oin, mas ó dehan katak ó konsidera sira hanesan funsionáriu uitoan de'it, alin mak barak liu. Ida-ne'e ha'u sempre halo ba sira, ha'u dehan katak, ha'u konsidera imi funsionáriu ba ha'u uitoan de'it. Imi hanesan família boot, mak família ba PNDS boot liu. Ne'e dala ruma hanesan buat ne'ebé ke ita halo maka ne'e, tantu iha problema barak ema hasoru, dala ruma iha obstákulu hanesan rekursu la to'o, ou dala ruma iha difikuldade, orsamentu la limite uitoan, ou mina la to'o, manutensaun motorizada la halo. Ne'e, ita hanesan buat ida karik, ema hotu-hotu ne'e munisípiu 12 ho rejiaun autónoma Oekusi ne'e, sira dehan katak, ami la halo servisu, tanba mina la iha, buat hotu la iha. Mas agora, ita-nia aprosimasaun ba sira mak tenke di'ak, ha? Tenke di'ak katak dala ruma ha'u dehan katak ne'e, se imi lakohi servisu ona, ita taka dependénsia de'it, lalika servisu. Se imi lakohi servisu ona, entaun imi hetan saláriu ba saida? Dala ruma ha'u hodi be, uu-fatuk toos ne'e, keras ne'e de'it, mas sira dehan katak tenke halo. Mas dala ruma tuur de'it ha'u hanoin katak, epá, loos ne'e saida mak labarik sira be ezije ne'e, ne'e loos. Katak sira dehan katak sira presiza buat balun para suporta sira. Dala ruma mós difikuldade ne'ebé ita hasoru maka ne'e, limitasaun buat sira ne'ebé mak iha, servisu ne'ebé mak dala ruma iha ministériu, birokrasia ne'ebé mak la'o, ó tenke hein, hein dala ruma ha'u dehan katak ha'u labele hein demais, ha'u labele hein demais. Dala ruma ha'u bá estatál, ha'u dehan katak ne'e ha'u bá ko'alia ho imi ho maka'as, ne'e tanba la'ós ba ha'u-nia an. Ha'u ko'alia maka'as tanba ba ezijénsia funsionáriu sira-nian, no mós rezultadu ne'e la'ós mai ha'u. Rezultadu ba ministériu. Ministériu, rezultadu ba governu ida-ne'e, la'ós mai ha'u. Entaun, obstákulu sira ita sempre hasoru, i no mós hanesan obstákulu ne'ebé ke hanesan lideransa ida, ha'u hakarak dehan katak, ha'u sempre dehan ba funsionáriu sira hotu-hotu katak, buat hotu ne'ebé imi sente katak ladún di'ak, ou sente katak imi la satisfeitu buat ruma, buat hotu tenke nakloke ba malu, ko'alia ba malu mais importante. Tanba iha, ha'u sempre dehan katak, iha instituisaun ida, kuandu ita to'o ona hakilar malu, maka ita foin hatene katak ha'u-nia sala maka ne'e. I ha'u tenke halo ne'e ba, ne'e ba, i tenke halo loos. Mas kuandu buat hotu la'o loos ne'e, ne'e la iha. Sempre iha obstákulu, iha dezafius ne'ebé ita hasoru para atu dehan katak ho dezafiu sira-ne'e ita estuda. Ita estuda, aprende katak ho dezafiu sira-ne'e ita bele dehan katak ha'u bele rezolve ida-ne'e iha tempu ne'ebé hanesan. I importante mós katak ho dezafiu sira-ne'e ita la dehan katak ha'u labele halo buat hotu-hotu ona, ya. Labele halo buat hotu-hotu ona. I buat ne'ebé ke forsa ita-nian mak ne'e, orasaun tenke akompaña para ita forte nafatin. Di'ak, hanesan diretora mós, wainhira hasoru hanesan funsionáriu ruma ne'ebé maka hanesan ho karakter ne'ebé hanesan ita esplika katak la hanesan. Maneira saida maka ita-boot halo hodi fó atensaun ou xamada atensaun ba ita-nia funsionáriu hirak-ne'e? Sin, hanesan diretora, ha'u sempre dehan hanesan ne'e. Ha'u kuandu rona buat ida hanesan funsionáriu ruma iha halo buat ruma hanesan ne'e, ou asaun ruma ne'ebé ke la di'ak. É ke ha'u nunka hein to'o tempu naruk. Lalais, lalais, lalais ba atu rezolve. Atu dehan katak ha'u ema ne'ebé mak la dehan katak ko'alia kotuk-kotuk. Buat hotu-hotu ha'u ko'alia iha oin maka ne'e ona. Funsionáriu hatene, epá, diretora ne'e ko'alia, trata iha oin kedas, ha'u dehan hanesan ne'e. É ke ha'u nunka pernah atu dehan katak bá ko'alia kotuk-kotuk dehan katak ema ne'e hanesan ne'e fali, hanesan ne'e bá. Sempre dehan katak saida maka akontese ba ita-boot sira, lalais atu rezolve. Labele atu tau buat ne'e kleur-kleur, depois ita sai hanesan, tanba ambiente kuandu ita rai hamutuk beibeik-beibeik ita la rezolve. Ambiente servisu ladún di'ak, i buat hotu bele ladún di'ak ba iha instituisaun ida-ne'e, no mós iha servisu ida-ne'e. Ne'ebé hanesan tinan lima, tinan hira ona, 2013 até 2019, ema ne'ebé mak hanesan nafatin mak iha sekretariadu ne'e, PNDS ne'e, ne'ebé ha'u sempre dehan katak ema ida-idak nia, hanesan ha'u dekór tiha ona, ida-ne'e nia hakarak saida. Kuandu ida-ne'e bá, kuandu la saida, nia hakarak fali saida. Ne'ebé hatene funsionáriu ida-idak nia hakarak ne'e oinsá, to'o ne'ebé. Ne'ebé hatene katak kuandu sira buat ruma ha'u dehan ne'e, oke, ita-boot sira tenke bá hanesan ne'e bá, ita-boot sira tenke bá hanesan ne'e. Ne'ebé hanesan kan inan ida ba sira, inan ida ba sira kan dehan katak, oh, saida mak imi hakarak, saida mak imi sira atu, ha'u dehan, dala ruma mós mai oin boboot ona, imi boot ona saida, oin boot ona, entaun ha'u dehan, ha'u hatene imi hakarak saida. Entaun, lalais para atu dehan katak labele mosu ambiente ida be hirus malu kleur liu, hirus malu kleur liu, depois la gosta malu, depois ya, instituisaun komesa la gosta malu ona, ita la'ós, vítima ne'e la'ós ema, vítima ne'e mak instituisaun, instituisaun. I programa sai vítima, tanba se programa sai vítima, hatudu dehan katak ita-nia komunidade sira mak sei sai vítima. Tanba sira-nia dezenvolvimentu la bá sira. La la'o. La bá sira. Di'ak, além de hanesan ohin projetu ne'ebé maka ita esplika ona kona-ba infraestrutura ba iha suku sira hanesan estrada, no mós bee moos, iha ka lae atividade seluk ne'ebé maka PNDS implementa ba komunidade sira iha suku hanesan fahe informasaun ou halo sosializasaun ruma kona-ba programa? Sin, siklu husi PNDS ne'e iha faze 12, etapa 12. Etapa primeiru, kedas mak kuandu programa ne'e kuandu hahú halo ninia matadalan, ou dekretu-lei, ou lei, ou prosedimentus, ne'e tenke halo sosializasaun. Sosializasaun ba komunidade sira. Iha nivel nasionál, munisípiu, sukus, aldeia. Para atu dehan katak programa ne'e informadu ba komunidade sira. Sosializasaun hotu remata, depois hahú ona estabelese ekipa jestaun suku, hanesan para atu dehan katak ekipa sira suku sira tenke estabelese eleitu ona. Depois loke sira-nia konta bankária, depois to'o implementasaun ba to'o iha, ikus liu mak programa ida ba auditoria. Auditoria ne'e, dehan katak auditoria ne'e bele halo internál, husi ita-nia, ami-nia Ministériu Estatál ka hanesan Inspesaun Jerál iha Ministériu para halo auditoria, ou bele mós halo auditoria husi ne'ebé mak konvoka monitoring konjunta husi Ministériu Finansas ou ministériu relevantes para atu haree katak será que osan ne'e uza tuir duni servisu sira-ne'e ka lae. I tanba ne'e mak ha'u hanoin katak ami la kontinua halo servisu sira-ne'e, la'ós halo projetu de'it, maibé kontinua halo servisu sira ne'ebé mak relasaun. Aleinde ne'e mós, iha tinan oin, tinan kotuk ami hahú pendesi ne'ebé hetan fiar husi ita-nia parseiru sira. Ami halo mós uma ba polísia komunitáriu. Uma 14. Ne'e ba iha suku? Ba iha postu polísia sira. Oh, postu polísia sira. Ne'ebé sira define ona suku balu ne'ebé ke haree risku boot liu. Oke. Entaun, Nova Zelándia nia osan, mas PNDS maka implementa. Implementa, oke. Agora, nune'e mós, ami halo mós, ajuda mós ita-nia Ministériu Edukasaun, orsamentu Nova Zelándia nia fatin para atu halo fatin halimar ba labarik sira, pré-eskolár sira. Agora, tinan ne'e ami kontinua halo uma edukativa, ne'ebé mak edukasaun, Ministériu Edukasaun iha osan 600 tal, 600 mil dólares amerikanu, ne'ebé mak iha transferénsias públikas, maibé sira labele implementa. Tanba sira la iha sistema atu uza osan ne'e atu halo oinsá, entaun sira dehan katak ami fó ba PNDS mak implementa uma ida-ne'e, uma edukativa sia ne'ebé ami sei halo. I no mós ho por volta 87 ba fatin halimar ne'e sei halo tan tinan ne'e. Ne'e signifika katak tinan ne'e ami haree projetu lubuk ida. Agora, tinan oin sei kontinua mantein nafatin katak se governu fiar tan ba PNDS servisu lubuk ida, ne'ebé mak sei halo hanesan ami halo diskusaun ho Primeiru-Ministru dala rua kona-ba atu harii uma ba kbiit-laek, ida-ne'e sei tau mós iha PNDS, ami sei haree mós bee moos ne'ebé mak ho servisu hamutuk ho ita-nia parseiru australianu sira, no mós ho ba iha liuliu ba haree kriasaun animál, ne'ebé mak osan tau iha PNDS, maibé orsida sei buka mekanizmu oinsá atu jere osan sira-ne'e. Entaun, ne'e hatudu katak tinan oin, ho tinan ne'e servisu boot tebetebes ke atribui ba hela PNDS para atu halo servisu sira-ne'e. Di'ak, mana Dulce, ita-nia konversa interesante tebes. Mana esplika ona kona-ba mana nia karreira nu'udar diretora ba Programa Nasionál ba Dezenvolvimentu Suku ninian. Mana iha mensajen ruma atu hato'o ba ita-nia populasaun, liuliu ba ita-nia feto maluk sira? Di'ak, obrigada, tanba hanesan feto ida, i hanesan mós inan ida, hanesan mós feto família ida-ne'e, no mós hanesan diretora ida, ha'u hakarak dehan katak hato'o ba públiku no mós liuliu ba inan feto sira katak, ya, ita feto, kuandu ita iha kapasidade para atu bele kontribui ba iha nasaun ida-ne'e, kontribui ba dezenvolvimentu ne'e, ita labele ta'uk para atu hato'o, i labele ta'uk para atu hatudu. I tanba iha ema barak ke haree hela, kontinua haree ita, kontinua haree ita-nia servisu. I nune'e mós ha'u hakarak dehan katak hanesan feto ne'ebé mak ho limitasaun edukasaun ne'ebé ke mínimu tebetebes, maibé ida-ne'e la sai hanesan obstákulu boot ba ha'u para atu dehan katak atu halo servisu sira-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin lemena ba inan feto sira katak edukasaun la sai obstákulu boot ba ita. Edukasaun la sai hanesan dezafiu boot ba ita para atu bele hapara ita atu kontribui ba dezenvolvimentu ne'e. Maibé edukasaun hanesan pasu ida atu suporta ita para atu dehan katak servisu i kontribui, i servisu ba nasaun ida-ne'e presiza feto nia kontribuisaun. Kontribuisaun nu'udar hanesan família, kontribuisaun hanesan inan, no mós kontribuisaun ba governu ne'e hanesan servisu Estadu, instituisaun públika sira. Tanba ne'e husu mós ba iha funsionárius públiku hotu-hotu ne'ebé hanesan feto, labele ta'uk atu hatudu ita-boot sira-nia kapasidade, labele ta'uk atu hatudu ita-boot sira-nia intelijente, atu dehan katak servisu ne'ebé ita-boot sira asume, servisu ne'ebé mak hanesan servisu ba nasaun nian, sai servidór nasaun nian, labele koko atu dehan katak ha'u kole, labele koko atu dehan katak ha'u la iha kapasidade. Maibé, oinsá mak hatudu ba nasaun ida-ne'e, hatudu mós ba iha governu de'it, no mós hatudu ba iha mundu katak ita feto bele, i feto faz parte husi dezenvolvimentu, i feto mós faz parte husi nasaun ida-ne'e, no mós parte husi fatin ne'ebé ita-boot sira hela ba, fatin ne'ebé ita-boot sira servisu ba. Obrigada barak ba mana Dulce nia tempu, i ami hato'o votu susesu ba mana nia servisu. Telespetadores, liuhusi mana Dulce Guterres nia esperiénsia ho nivel edukasaun ensinu sekundáriu de'it, la sai hanesan impedimentu ida ba mana Dulce atu hala'o nia karreira nu'udar diretora ba Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku ninian. I espera katak ho informasaun ida-ne'e bele fanun ita liuliu ba feto Timor, atu nune'e bele sai líder iha vida profisionál, tantu iha vida familiár, hodi nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. To'o ba ne'e de'it ita-nia programa Feto iha Karreira. Ha'u Celi de Jesus, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada wa'in. Adeus.